Yeah, my people, now well done. Another day be this. God, I beg you. Una see this picture for there now. See the guy wey Iyabo Ojo pikin, daughter, Priscilla, whatever her name is, go carry come, say from Tanzania. Wey Iyabo Ojo with Iyabo Ojo mama with all of them, dey worship the guy, dey open the hope, dey do like say na one Jesus na him come visit them. Wey dem say Priscilla say whether na him boyfriend, abi na him fiancé, abi wan marry or anything. Na the guy picture dey there with his wife and his child. Say he just get small pikin, na him pikin be that. So with all of these things wey Iyabo dey do since wey everybody dey complain about, e still do am, carry enter foreign land. E see the whole young men, the whole single men dem wey dey town, wey dey everywhere. E no see the one wey go push him daughter go give. Na person wey get wife. Person wey get wife, get even small pikin for hand. Na e dey push him daughter go give. If it is true, say na this guy na be the person. Because he say whether his name na Cutie Juice or whatever his name is. And now somebody dey talk about the relation, this thing now. Another person carry him mouth come put inside the matter. But let me not even go to that guy's side. Iyabo Ojo, if you wan do something and you wan do this kind, this of it to do am secretly. You make am in the open, come begin carry convoy, begin do all this thing, dey make the thing social media stuff. When you know say even the area wey dey push your daughter enter no dey okay. Ah, your young daughter now, her first marriage, her first, you know, say she don marry or born pikin or say anything, or maybe divorce, anything. Her first man wey go say wan marry. Na person wey get wife, get pikin, even get young pikin. In fact, that him wife na young wife sef. Na you wan push your daughter go put just because the person na musician. Na everything na be na money, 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 na be everything for life. Who tell you now say if your daughter enter this marriage now or this relationship now say she go get peace? In another land for that matter, no be say na Nigeria. Na money dey blind una like this, or na fame? Hey, Iyabo. This queen mother wey dem give you, I don't think say you dey really, that name no balance for you, because queen mother na somebody wey suppose, you know, wey people suppose dey look up to, dey learn from, you know, wey get, you know, wey just fit lead people well. Even the way you dey lead this your daughter, e no dey okay. No be say I dey attack you or I dey do anything, I dey try bring you down. No. This your daughter is too young for you to push her enter to be a second wife to somebody else. Wetin happen? Na money? Abi na fame? Or what? What are you looking for? Wetin you wan push this your daughter into? And you wan do this kind thing of it to even do am secretly. Una make am in the open and make am a social media stuff. When the whole people now will begin going to dey do research. Now dem don go research your nyash come outside now. Dem don go research the guy come out. Dem even research say him wife and him pikin come outside. When the guy leave now, come say you come dey, una come dey celebrate am for here. Just because he be musician. Ah. Yeah, boy, go calm down. All this kind of thing wey una dey pursue for life, e no be so e be. E no be so e be. If you don do your own pass, now, see you now. No be say I dey abuse you. Now, husband no dey. Na you still comot, go dey hang out with another person with this and that and that. Na the kind life wey make your daughter live. You enjoy the life wey you live. Na say the person wey born your children for you and I no dey. Na another person you go hang with now. When you no even know wetin go be the outcome because of all this problem wey you dey cause up and down, so you no even know wetin go be the outcome. Or even if at the end of the day, say una marry. Na this kind life wey you dey live now from one to another. Na you wan make your daughter live. You no fit use yourself as a good example for your daughter. Say, okay, this thing wey I do wey e no dey okay. Wey I do pass, marry one, e no work, and marry another, and make you for let am now even live a life wey dey okay, wey be say she go get husband, wey go get am forever. Fame no be everything, money no be everything. If you get fame, get money, if you no get peace. Anyway, maybe you don look am say to jump from one man to another no be anything, say e dey okay. And you feel say your daughter fit toe that line sef, you say e dey okay. But I don't know how this one go take good. I don't know how e go take work for una. I don't know how e go take work. Or maybe the guy just come spend holiday, then he decide to check on your daughter, and then una talk, una turn am to another thing. They carry convoy go airport, go pick somebody up, they video everything, they put am on Facebook. E no make sense. Guys, this guy wey dey there so, na him dem say Iyabo Ojo daughter. Na him come, na him go Nigeria now from Tanzania, wherever him from. Na him wife be that, na him small pikin be that. Na him dem say Iyabo Ojo pikin wan marry so. Make una look am, na him dey there so. Iyabo Ojo, calm down. Everything no be money. Everything no be fame. Peace of mind is very important. That's what you do. You should teach your children or your daughter and your son. Na wetin you suppose dey find for them. No be the kind life wey you live come now, where you see they live now, where wahala up and down everywhere, girigiri up and down. No be that kind you go put them through. Show them better path, better path where they go get peace, where they go live peacefully. Get the husband of their own. No be husband wey they go dey share with somebody else. Or some husband wey somebody don marry before, dem come go join marry again, join the second wife. No be so. Teach them good things. No be so life be. Money and fame no be everything. Peace of mind is important.